la bangke alam the bangke ake hai Bidya Singh Engleng BJP MLA alangli mane disturbing video mate nonalom kachi thang look je ot langno ka chuklem aputhaksi nilitum kadogawe radangnu labangso alam sinitum kanije pansinitum non sisik ponlo lasi alangli inut MLA kachikrong abangsi alang lapuson ot langno mate rat khi adat rat atangka alangli kachupang limpen lahai ot langno kam kachuklem abangke nilitum karbilo chalia songpen bangke mentunitan nilitum kroi dunune lasi langnamlo plote BJP सरकार along bangke beti bachao beti padhao nasona slogan do sitame pini ani bang thegram long lo bote kidam tang MLA BJP MLA dorsing rong hang alangli alam ta litum kadoga be social media long itum viral group lo chang group lo nasona thaksi ko non da nasona thaksi ako Bidya Singh Engleng ake haita aku lasona taksi alang hiji meme lapente disturbing lapeni youth aphan lage garbia youth students atu aphan lage isi hengno pick example alang like paklang bangke hiji meme example se alang paklang lo asi chelam lo pute non BJP sarkar along kedam tang Madhya Pradesh along BJP along kam ki claim abang alang li video taitum social media along atum kadogawe ilitum theglong prong lo asi lasona सरकार योंगसी अपुसन चारिपन bomlang pulote itum youth aphan lapen itum kebang ye generation aphan itum abangke kuson la itum lahai aputhak si itum non mathadam nang kokpo lasi nilitum karbilo charlie asong pe bangke nitum non abangke nitum akehai Bidya Singh Engleng BJP MLA aphan abangke immediate action enangi isi nitum demand ponlo athe non lapuson akama bangke kiklema bang lapuson okeve kachunam rada tangka rada khiben alang tum okeve kachunam lapen ot langno akam ana bangke alang tum lapuson non kithek pronganta alang tum immediate action and a pulopulote alang tum lake BJP sarkar ke lahai ot langno kachuklem lahai okeve ke nam ta alang tum support pusi nilitum kadogawe aphanta Himanta Biswa Sharma CM aphan lapente Karbi Anglong autonomous Karbi Anglong council CM Dr. Tuliram Rong ha ke hai pantame nilitum lapuson si akoi pinangkok po lalo nasi puthot central committee ahin Muniram Terona ke hai pen puthot Apransi media korti doana wian pan nalitum pan chorolo tong sekot pe nalitum ke hang pe nalitum press meet long na tong duna po alambang gen pu nalitum vice president sar chingri pangcho alang le na brief alo ku pia pu thasi pini karpilo charlie a song atum dak pini nalitum pan press media tum pen interaction ke dum ke ahok lo non het jong that difu LA MLA ot lang no video ke la social media kan chenglo arta ki jum pen amunit pen chenglo art apke sar pen amunit anta lasu alang ot lang no video ke phenglong lo la ke isi hamphang karbi hamphang puno karbi ang long arat pan isi pherak me akam se claim de lo pot labang ke lage BJP long claim bang pu a party tuntal alang pan disciplinary action and pen non MLA arpu pen alang pan pasunang po lapen alang inut MLA Assam Assembly long MLA representative pinaw po Assam Assembly pen ta isi disciplinary action and pen alang pan MLA arpu pen suspension tami binang po lapen party primaries lapen party atumta primary membership pen ta alang pan in thanang po akhe lasonson amunit tumno se karbi ang long apir the lasonson amunit tum si public representative manbom lo pulote karbi ang long ke kathe angji atowar ke dam kali kangting atowar si dam furong po lapen
BJP a sarkar ke kaiketa arlo sumar tuma phan kaiketa man pipik pusi alangli tum kaiketa ningjever kaprek amaya jolongta non have jong Narendra Modi appai aphan ajahak Congress Bihar long Congress a party tum nongno nongno kipi odanta Narendra Modi anda chiru selo ne pai phan la anake lang seledma la son BJP a party atum Arlo sumar tumpan la an man kipi a party tumpini our sumar tumpan isi hormu hortarason ke jor ke langas a hormu ason se pini pamandet lai kupi polo lake car lake arlo sumar tumpan BJP a party long claim bang fu atum bang pi atum arlo sumar pan aman pi thekthede a joine posipini da car bi ang long ta lason otlang no car arlo sumar tumpan otlang no political party ben chenglok lapen alang litung arisang ho tumanta arlo sumar tumpan isi commodities mate hormu hortar son se pingchon de athe alang to a party long kaiketa alang to ninjever ke aro sumar ke latum ke durgama saraswati mata lahai to mezi pangbade durgama aplote goddess of power saraswati mata aplote goddess of knowledge lahai pansi ke pangbade ko alone alang tum aro sumar pan man kipi latum kaike rat angno kaninje sita reality long langdam lo polote alang tum long tangka maha dollar rat pan pasung rat tangka lang tum chong sipen corruption like clempen si aro sumar tum alang tum isi hormu horta alu pias motor son si alang tum pinchong de lasonson a party lasonson a leaders tum pan ke party ang bong ta mesen a leader tum lason a leaders tum pan ke action pe anang polapen government assam legislative atum kalason a leaders tum pan ke representative tum pan ke ili tum in thanang pu assembly long masi ke lason a leaders tum masi ili tum man pibom rat along kangni adin pibom polote laso si ili tum a society ili tum ham phangke henu bompu lapen CM Chuliram Rong Hangta alang inu dynamic leader pusipulo karbi along long ke inu energetic leader pusipulo John C alang li inu dynamic lapen energetic leader pulote alang li Doctor alangli MLA Bidya Engleng pan alangli dak karbi ang long pen action enang po lapen karbi ang long BJP is karbi ang long President Roland Killing pan tuning rilo Bidya Engleng pan primary membership at pen alang pan ing thanang po lapen state Dilip Soikia state president alang pan tuning rilo state primary membership and tame lapen kaprek membership and tame lapan ke ing thanang po lapen John C kaprek a leaders to lasona od lang no tum dobong lang polote ang ton a leaders tum ke primary membership and tame in thanang po lapen karbi ang long arada phan itum KSA karbi lo chole son chuni pon kang tung bang ke non son BJP tum rada phan dong tip lapen rada phan isi hormu hortar pinchong de la party phan ke rada tum bang ke kroidu nang lelo la so party bane parem nang po karbi ang long pen flung nang po lapen mesen a party karbi ang long ilitum mesen song japo mesen a party ilitum invite nang pe karbi ang long pan sikati ang to war po nang po kalite nono son kangting ato war pon vera party josi ilitum pan nang chari bong lo polote ilitum karbi ang long ko an ma pa prang du nei ya jakong long la ana ka jakong long pon tekte lo la si tuning ripong lo non la Bidya Engleng MLA Bidya Engleng ke hai pan ke party ban pasun sirang nahi lapen MLA arpu penta alang lipan pasun nahi athe alang lipan rat pe sikang wai pini rat ta tumsi alang pan ning dok delo je alang inut mesen song japo kali pusi la si BJP a party nda rat tuma ke mang kroinang po lapen Assam assembly long kachari pon bisojit doimari lapen Dr. Numol Mamin tunda rat tuma ke mang kroipen si alang lipan assembly ban ta in thanang po lan